Hajal se rijak chini tini final. Thwngwi tongo. Khumulwng Rickshaw Society versus Gandrai FC. Johnson Maite thanai semi final o bo char goal dao, thaisingo, belai khe thwngkwrwng, Bengaluru FC hai team rogo bo thwngwi phaijak, ISL, tini chwng chini oro Maharaja Bir Bikram Memorial Knockout Football Tournament chwng boni khelano chwng nai tongo. Tondongba, Tondongba, jersey number 6, Mumbai FC. Bo thwngwi phaijak, belai khe kotor kotor club rogo thwngwi phaijak, omono chini oro tini bodomono. Gandrai FC ni ball. Jersey number 6, jersey number 11 pass khaikha. Ball khel. Up to.